minu versioon sellest, kuidas saab mööbelmetsa, on selline, et see endine mööbliomanik siis tuleb selle mööblitükiga metsa, palju vaeva näinud, võtnud kunagi tassinud selle siia, kraavi. Ma arvan, et ta käis siin loodust nautimas. Ta istus selle kuradi... Ta istus siin selle kuradi voodi serva peale, eks ole niimoodi. Kuula, kuulagi ilus. Linnud laulavad raisk. Jumal ägeri. Ja siis ma arvan, et siis tuli kuradi korraga tuli kuskilt väle põder. Näiteks sealt kuradi raginaga. Ja hüppas autos ja sõitis ära. Ja unustas hiljem mööblitükki järgi tulla. Niistis ongi. Selka.